Quand l'homme est assigné à l'amour éternel et non résigné éternellement, il ne peut que porter le flambeau de l'amour, celui qui réconcilie les hommes et ne souffre l'âme d'aucune controverse, mais soigne tant des blessures et toute autre pathologie qui tue là l'humanité au point que les hommes ne le voient plus. Pour s'être recroquevillés sur leur seul bon vouloir et surtout pour avoir pris fait et cause que de son bien-être, ce qui est un véritable rejet de notre environnement le plus immédiat. Quand l'homme est assigné à un amour éternel, plus aucun problème ne lui échappe et les résolutions deviennent des probabilités en toute situation. Et décrispe là les crises les plus peineuses, bien souvent haineuses. Permettez-moi de m'appesantir sur le cas du Congo, de ce Congo qui vient de perdre là la figure la plus emblématique de son opposition. Véritable opposant à toute forme de dictature. Sur le sol congolais, ne pas reconnaître la grandeur de cet homme, d'un homme qui a su marquer son temps par son empreinte, par son courage et sa volonté, mais de tout détruire, afin de rendre au peuple ce dont il a été privé. C'est être intellectuellement mais malhonnête. Sa fierté résidait dans une liberté de prise de parole désormais si lointaine et dont d'aucuns entendaient souvent parler sans réellement savoir ce qu'il en était. Honte à vous, vous qui jetez l'opprobre partout, vous autres partisans d'une science infuse que nul ne voit, vous critiquez pour vous faire remarquer, sans toutefois être capable de faire mieux, mais pire, vous êtes toujours prêt à souiller ceux qui ont sacrifié leur vie pour que vous puissiez bénéficier de cette liberté et de cette ouverture d'esprit. L'homme congolais doit absolument apprendre à jouir de son autonomie intellectuelle, avant tout pour qu'il puisse réellement jauger là de son intelligence. Ce qui est loin mais d'être le cas, en jugé par certains de nos compatriotes qui ont la critique facile et la langue bien pendue. Soyons moins bêtes que nous n'en avons l'air. Et nous n'en sortirons que grandis. Vous savez, l'intelligence se mesure aussi par l'éducation reçue. À bon entendeur, salut. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une
une voix, sans foi, une loi. Sans toi, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche sa voie par la croix, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche à savoir. Plus de droit, de roi, ni de mots, de bourgeois, que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus belle hymne d'amour. Que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle